Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир паян хамӑр студие Надежда Кирилловӑна, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп, Надежда Мефодьевна. Сывлӑх пултӑр пурне те. Куракансем калаҫҫӗ. Ӑҫта ҫухалчӗ пирӗн Академи драма театрӗн сцени ҫинчен Надежда Кириллова теҫҫӗ. Унта кӑна мар, эс Шупашкарта та курӑнмастӑн юлашки вӑхӑтра. Ӑҫта ҫухалтӑн? Ҫухалма ҫухалман. Чӑваш академи драма театрӗнчен эпӗ 2014 ҫултах ӗнтӗ кайрӑм. Урӑх ӗҫпе ӗҫлеме пуҫларӑм, студентсемпе ытларах. Эп шутлап ӗнтӗ, эп Шупашкарта та халь тата Мускава карӑм. Эп кунта та, унта та ӗҫлесе пӑхасшӑн. Шупашкарта эп Чӑваш радиора передачӑсем ирттереп. Мускавра ӗнтӗ татах культура енӗпе ӗнтӗ хама тупасшӑн, ӗҫлесшӗн. Ҫавӑнпа та эп ҫухалнӑ тесе калаҫнӑ мар, эп унта та, кунта та. Шупашкара та килсе каяп, Мускава та кайса пӑхап, ҫапла пурӑнап. Нумай передача ҫыртӑм. Халь ӗнтӗ май уйӑхӗччен ҫыртӑм. Пӗтӗмпе пурӗ ман 175 передача. Поэзи ҫӑлкуҫӗ ҫырӑнчӗ. Но поэтсем пирӗн чӑвашсем, чӑваш поэчӗсем питӗ нумай, питӗ лайӑх сӑввисем, питӗ маншӑн вӗсем питӗ хаклӑ. Ҫак передача маншӑн питӗ хаклӑ пулса кайрӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна ӗнтӗ пӗтӗмпех туса пӗтересшӗн. Чӑваш поэзин антологийӗ пек ӗнтӗ ҫырӑнса юлнӑ антологийӗ пек пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Кайран ӗнтӗ аудио кӗнекелесе кӑларма та пулать ҫапла вӗт? Ун пек тума та пулать. Тата ман унта Чӑваш радиора ман иккӗмӗш передача был пур. Эпӗ ӑна ӗнтӗ тепӗр 2015 ҫулта хама валли шутласа кӑлартӑм та мана ирӗк пачӗҫ. Вӑл ҫапла пулнӑ ятлӑ. Эпӗ ӗнтӗ журналсем, кӗнекесем вулатӑп та темелле ӗнтӗ. Мана питӗ интереслӗ пулчӗ ӗлӗкхи писательсем, поэтсем, артистсем хӑйсем хыҫҫӑн ҫырса хӑварнӑ, аса илӳ хӑварнӑ. Вӑрҫӑ тематикипе те нумай. Ҫавсем шутсӑр интереслӗ. Хама питӗ интереслӗ пулнипе ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ Чӑваш радиора та чӑваш халӑхне те интереслӗ, питӗ интереслӗ историне пӗлме интереслӗ вӗт-ха вӑл хамӑрӑн, пирӗн. Ҫавӑнпа та вӑл мана питӗ интереслӗ пулнипе эп ҫав передачӑна та тума пуҫларӑм. Вӑл передача та манӑн те 75 ҫырӑнчӗ, 75 передача. Унта ытларах, паллах, Хусанкай пирӗн 110 ҫулӗ пулчӗ вӗт-ха эпир юбилей ирттертӗмӗр. Ҫав манӑҫми Хусанкайпа эп ҫулталӑк тӑршшӗпе Хусанкай ҫинчен аса илӳ, тӗрлӗ ҫын аса илӗвне вуларӑм. Унтан пирӗн Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ 150 ҫул тултарчӗ. Вӑл маншӑн питӗ хаклӑ. Эп ӑна мӗнле каламалла, эпир ӑна, тен, ӑнланса пӗтерейместпӗр. Мӗнле чаплӑ ӗҫ тунӑ пирӗншӗн Иван Яковлевич Яковлев. Ҫав шкул ҫинчен унта вӗреннӗ студентсем, писательсем, унта вӗт-ха поэтсем ҫырӑнса юлнӑ. Унта вӗрентнӗ учительсем ҫырӑннисем. Ҫав передачӑсене турӑм. Вӑл маншӑн питӗ паха, вӑл халӑха та питӗ паха. Ну, унтан тата ӗнтӗ Айхипе унта аса илӳсем, ҫав пек паллӑ ҫынсем ҫинчен тунӑ передача. Вот ҫавӑншӑн эпӗ хама питӗ, мӗнле каламалла, маттур тесе калатӑп хама хам. Чӑнах та маттур. Кунсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫленӗ чухнех эсӗ поэзи театрӗ йӗркелесе ятӑн темелле ҫапла вӗт. Ку та пирӗн халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Ҫаплах паллах пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ ӗнтӗ каласшӑн пулнӑ, пирӗн поэзине сцена ҫине кӑларма пулать. Пирӗн поэзине сцена ҫинче спектакль пек лартма пулать. Пирӗн поэзи вӑйлӑ, пирӗн поэзире драматурги питӗ вӑйлӑ. Вот эп драматургсене кӳрентерсе каласшӑн мар, пирӗн драматурги поэзине паллах ҫитмест тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен поэзи питӗ вӑйлӑ, унта драма сюжечӗсем вӑйлӑ, конфликчӗсем вӑйлӑрах драматургинчен тесе каласшӑн. Мана ҫавӑн пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак поэзи театрӗ тума май пурри чӑваш сцени ҫинче, паллах, эп ӑна кӑтартса панӑ. Ку ӗнтӗ ман пӗрремӗш кӗнеке, Щепкин шкулӗ пӗрремӗш чӑваш студийӗ ятлӑ. Унта ҫак вӗренӳ вӑхӑтра эп ӗнтӗ дневниксем ҫырса пынӑ. 5 ҫул хушши ҫав дневниксем ӗнтӗ пӗтӗмпех ҫакӑнта кӗртрӗм. Вӑл ман питӗ нумайччӗ дневниксем. Ҫав тетрадьсене ҫакӑнта пуҫтарса Чӑваш кӗнеке издательствинче 2012 ҫулта эпӗ вӗсене кӑларнӑ. Ку кӗнеке ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш кӗнеке. Эп Чӑваш академи драма театрӗнче поэзи каҫӗсем ирттереттӗмччӗ. Ҫав поэзи каҫӗсен историне ман питӗ кӑларас килсе кайрӗ. Унта кунта ӗнтӗ кӗнӗ сӑнӳкерчӗксем, сценари унта, документсем питӗ нумай кӗнӗ. Вот питӗ интереслӗ кӗнеке. Геннадий Николаевич Волковпа ӗҫленӗ Геннадий Николаевич Айхипе пирӗн унта фольклор спектаклӗ кӑлармаллаччӗ эпӗ. Вӑл пулнӑ пирӗн фольклорно-поэтический вырӑсла каласан. Поэзине фольклорпа ҫыхӑнтарса вӑл питӗ шутсӑр интереслӗ япала пулнӑ пирӗн. Ун чухне вӗреннӗ чухнех ӗнтӗ вӑл Мускавра Щепкин ячӗллӗ театр аслӑ шкулӗнче. Аслӑ шкулӗнче. Е поэзине сӑмахран уйрӑм кӑтартнӑ пулсан тума май пур тесе. Поэзине тата чӑваш фольклорӗпе ҫыхӑнтарса кӑтартма май пур. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, вот Константин Васильевич Ивановӑн Нарспине пирӗн паллах, вӑл вӗт-ха пирӗн энциклопеди. Ҫав Ҫав Нарспине, паллах, никам та поэзипе фольклор витӗр спектакль кӑтартса паман. Ҫавна тума пулать. Мӗншӗн тесен эпир ӗҫленӗ ӗҫ, вӗреннӗ вӑхӑтра Мускавра ӗҫленӗ ӗҫ ҫавна кӑтартса пачӗ. Ҫавна тума пулать. Ҫавӑнпа та Нарспи, Нарспин малашлӑхӗ пур. Ҫӗнӗ шухӑшлавлӑ режиссерсем килсен ҫавна тума пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эп чӑваш сцени ҫинче. Мӗншӗн эсӗ сӗнӳ ҫеҫ паратӑн, тен ӑна хӑвӑн тытса тумалла, ху куҫ умӗнче курсах тӑракан япалана? Ну, ман ун пек майсем, майсем туса памаҫҫӗ мана ун пек майсем туса паманнипе ӗнтӗ ҫавӑнпа эп Мускавра ҫав ӗҫе тытӑнса пӑхма шутларӑм. Кунта эп кӑтартса патӑм та, ну, пит мӗнле каламалла, кирлех пулмарӗ пулмалла малалла аталанӑвӗ вӑл аталану. Ҫавӑнпа та Мускавра эп халӗ Сергей Собянин унта проекчӗсем пур, мэр, Мускав мэрин. Унта вӑл ӗнтӗ пенсионерсем валли питӗ лайӑх, унта пенсионерсем питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ хальхи вӑхӑтпа халь вӗсене хупса лартнӑ пуль-ха, но анчах вӗсем пурпӗрех ҫак усал чир иртсе кайсан вӗсем малтан та лайӑх пурӑннӑ ӗнтӗ, халь те малалла та лайӑх пурнӑҫ вӗсен пур, мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ проектсем пур вӗсене валли. Вӗсем унта тӗрлӗ ҫырӑнма пултараҫҫӗ, кам акӑлчан чӗлхи вӗренме пултарать, кам шахматла выляма пултарать, кам унта тӗрлӗ физкультура тума пултарать. Эсӗ мӗн Эп вара сӗнӳ патӑм ӗнтӗ, эп унта резюме, унта резюме памалла, резюме патӑм та мана ӗнтӗ курчӗҫ, эп поэзипе питӗ нумай ӗҫленӗ ҫав резюмере. Унта кӑтартса панӑ та, вара мана атьӑр-ха каларӗҫ, литература енӗпе пире мана шухӑш пачӗҫ ӗнтӗ литература енӗпе питӗ савӑнса килӗшрӗм. Мӗншӗн тесен кунта эп чӑваш поэзипе ӗҫлеп, Мускавра вырӑс поэзине те эп шутсӑр юратап. Вырӑсла та ӗнтӗ эп кӑштах вуланӑ, Мускавра та пире вулаттарнӑ. Пирӗн акцент ун пекех хӑрушӑ мар тесе каласшӑн, ҫавӑнпа та хавасланса килӗшрӗм ҫав япалапа. Надежда Мефодьевна, эс яланах хавхаланса, ҫиҫсе, ирӗклӗн вӗҫсе пурӑнакан ҫын. Анчах та эпир ҫапах та кунта хам республикӑра артиста ҫухатрӑмӑр. Пирӗн театрсенче пултарусӑр, талантсӑр артист ҫук вӗт. Эс пӑрахрӑн та кайрӑн. Эп халь радиона куҫрӑм. Радиоран мана итлекенсем итлеҫҫӗ. Курмасан та эп шутсӑр савӑнап радиона таврӑннӑшӑн. Театрӗнче 30 ҫул ӗҫленӗ, нумай ӗҫленӗ. Унта ҫамрӑксем ӗҫлеччӗр. Ҫамрӑксене ҫул, ҫул уҫса парас терӗм. Ҫамрӑксем ӗҫлеме. Вӗсен ӗҫлемелле. Ҫапах та манӑн театрах таврӑнас килет, унти сӑнарсене ас илес килет. Санӑн чун хӑватне пуринчен ытларах кӑларса пӑрахнӑ. Пирӗн куракансем патне ҫитернӗ сӑнар. Хӑшӗ-ши вӑл? Ну, кунта асӑнмалла ӗнтӗ чӑваш драматургине те, ют ҫӗршыв драматургийӗсене те. Ну, эп ӗнтӗ ытларах классика еннелле ӗнтӗ тесе шутлап хама хам чӑваш питӗ хӗрӗ чӑваш хӗрӗ пекех мар ӗнтӗ тесе шутлап хама мӗншӗн пӗлмес. Но ҫапах та ман пӗрремӗш роль пурпӗрех чӑваш хӗрӗ пулнӑ. Вӑл Ахахпи, Сан ятупа Порфирий Афанасьевӑн пьеси тӑрӑх вӑл мана питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑн пек вӑйлӑ хӗрарӑм, сӑвӑлла вӑл драма пулнӑ, сӑвӑлла монологсемпе ӗнтӗ унта. Ҫавӑнпа та вӑл пӗрремӗш ман роль. Ну, унта ӗнтӗ тата Франци авторӗсем пулнӑ, унта грузинкӑна та вылянӑ, француженкӑна та вылянӑ, чӑваш хӗрне те вылянӑ. Ну, ҫав енӗпе ӗнтӗ мана килӗшет тӗрлӗ халӑх ҫыннине выляма сцена ҫинче кӑтартма пултарни. Кирек хӑш халӑх та сана хӑйӗн хӗрӗ пек йышӑнма пултарассӑн туйӑнать. Ну, ҫапла. Мана институтра вӗреннӗ чухне узбек фильма ӳкерӗнмесе кайшӑнччӗ, узбечка сӗнеллесӗр тесе. Халь пӑхап та пур пек. Пур-пур, грузинка та теҫ, узбечка та ҫавӑнталла. Ҫапах та мӗн чухлӗ спектакльте выляса миҫе сӑнар калӑпланӑ? Ну, ӗнтӗ 30 ҫул ӗҫленӗ пулсан, кашни ҫул икшер роль тунӑ пулсан унта иккӗ, ну, 60 патнелле, 50 ытла 60 патнелле ҫитнӗ пуль тесе шутлап, шутласа ларман. Чун йышӑнман сӑнар ҫук-тӑр ӗнтӗ вӑл артистшӑн. Шанса панӑ тӑк выляс пулать. Ҫапла, йышӑнмасӑр мӗнле сцена ҫине тухан, йышӑнас пулать те тухас пулать. Интереслине тупмалла ҫав рольте. Ҫавӑн пек. Ну, Марина тата эпӗ халь тата виҫҫӗмӗш кӗнекепе, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш кӗнекепе ӗҫлеп. Харӑсах виҫҫӗмӗшпе тата тӑваттӑмӗшпе. Аха, виҫҫӗмӗшпе тата тӑваттӑмӗшпе. Виҫҫӗмӗшӗ ӗнтӗ вӑл эпӗ ӑна хам ҫак юбилей тӗлне кӑларасшӑнччӗ тӗрӗссипе. Но кӗнекене васкаса кӑлармалла мар. Эп ҫак кӗнекесене васкамасӑр кӑларнӑшӑн шутсӑр савӑнатӑп. Ман мӗнле каламалла, унта йӑнӑшсем ҫук, унта пӗтӗмпех мӗн кӗртессине кӗртнӗ. Питӗ мӗнле каламалла, хуплашки те лайӑх, хучӗсемпе лайӑх, вӑл халь чуна савӑнтарать. Мӗншӗн тесен кулянтармасть. Ах, ман ма ҫавӑнта ҫавӑн пек тумарӑм-ши тесе калаттармасть. Ҫавӑнпа та эп халь виҫҫӗмӗш кӗнекене те шутлап. Мӗншӗн васкаса кӑлармалла ҫак хамӑн. юбилей тӗлне эпӗ ӑна хыҫҫӑн та кӑларма пултарап. Ҫапла вӗт-ха. Ну, эпӗ не каланӑччӗ, пуль учебник кӑларап. Эпӗ вӗт-ха нумай ҫул вӗрентнӗ ҫак Шупашкарта тӗрлӗ университетра вӗрентнӗ, сценическая речь теҫҫӗ вырӑсла, музыка училищинче нумай вӗрентнӗ, культурӑпа искусство институтӗнче вӗрентнӗ. Ҫав вӗрентнӗ мӗнсене ӗнтӗ ман пухӑнса пынӑ, ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ преподаватель тесе шутлап, мӗншӗн тесен мана студентсем курсан ку ман учитель, ку ман преподаватель теҫ те, эпӗ ӗнтӗ вӗсене йышӑнап, вӗсем мана юратаҫ, хисеплеҫ те, ҫавӑнпа эпӗ ӗнтӗ вӑлна шутлап ӗнтӗ, эп артистка кӑна мар, эп преподаватель те тесе, мӗншӗн тесен питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ. Ҫав преподаватель пулнӑ май эпӗ ӗнтӗ учебник кӑларса пӑхасшӑн, ун пек япала ман пулман, ун пекки чӑвашра ҫуккӑ. Вӑл камсене юрӑхлӑ пулӗ? Вӑл пулас артистсене чӑвашла, чӑвашла вырӑссен пур вӑл сценическая речь, унта пӗтӗмпех вырӑсла материал, а пирӗн пулмаллах ӗнтӗ чӑвашла. Эпир ӑна тӗрӗссипе вӗреннӗ вӑхӑтрах кӑларасшӑнччӗ. Пирӗн преподаватель Вера Васильевна Урнова сцена калаҫӑвӗпе вӗрентекенскер пирӗнпе ҫав пӗчӗк учебник кӑларса пӑхасшӑнччӗ. Пирӗн проектсем питӗ нумай пулнӑ ҫав вӗреннӗ вӑхӑтра. Эпир питӗ интереслӗ пурӑннӑ. Ҫав ӗмӗтленнине халь ман тумалла тесе шутлап. Эп Щепкин, Щепкинҫӗ, Щепкин шкулӗнчен тухнӑ. Ҫавӑнпа ман ӗҫлемелле тумалла, мӗн туса ҫитерейменнине ҫитермелле. Ҫавра ҫул пирки каларӑмӑр. Ҫавра ҫул ҫывхарнӑ чухне ҫын яланах темле тарӑн шухӑша каять. Пултарулӑх ҫулне мӗнле утса тухрӑм тесе шухӑшлать, ҫапла вӗт? Ҫапла. Мӗнле шухӑшсем килеҫҫӗ сан пуҫна? Мӗнле шутлатӑн? Тӗрӗсех пурӑнни, тӑвас тенине туса ӗлкӗрни? Ну, эп коллег Шипкин шкулӗ патне таврӑнап. Пирӗн учительсем каланине пире хӑвӑртан мӗн ҫавӑнта шала хунӑ сире, Ҫавна эсир тума пултаратӑр, ҫавна тумалла, ниме пӑхмасӑр. Йывӑрлӑх пулать-и, такам тем тума памасть ӑна. Анчах та сирӗнте унта турри пани пур, сирӗн вӑл тухать. Ӑна суйса кӑлармалла мар, ӑна ӗнентерӳллӗ хӑвӑнтан кӑлармалла. Шала та хӑварма Шала та хӑварма юрамасть. Ӑна мӗнле те пулин вӑт аталантарса ҫавна кӑлармалла, халӑх валли тумалла. Эсир мӗнле каламалла пире калатчӗҫ, эсир вӗренме анчах пуҫланӑ, анчах эсир тӳрех историне кӗнӗ. Вӗренсе тухсан эсир халӑх, чӑваш халӑх историне кӗретӗр. Ҫавӑнпа та сирӗн халӑхшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлемелле. Хӑвӑрӑн мӗн панине, тур панине, шалтине кӑлармалла туса кӑтартмалла тесе. Кӑна Мускавра вӗрентнӗ. Кӑна Мускавра пире каланӑ, чӑвашсем те каланӑ, вырӑс преподавателӗсем те каланӑ. Ҫав шала юлнӑ ӗнтӗ, чӑнах та, мӗнле каламалла. Вот ман ҫаксем пур, эп ҫакна тума пултарап, вӗрентме пултарап, кӗнеке кӑларма пултарап, сӑмахран, проектсемпе ӗҫлеме пултарап. Ҫав япаласене, ҫуралакан япаласене эп кӑларап. Халӑх валли, чӑваш халӑхӗ валли. Апла тӑвас тенине яланах пурнӑҫа кӗртсе пынӑ. Ҫапла. Мӗншӗн эп Мускава ҫитнӗ? Мӗншӗн тесен халь тата ман мӗнле каламалла? Ан кансӗрлеччӗр мана. Тума ирӗк паччӑр. Мана ирӗк кирлӗ. Ирӗксӗр тӑваймастӑн. Ирӗк кирлӗ. Художнике ирӗклӗх кирлӗ. Ҫапла вӗт? Ҫав ирӗке эсӗ яланах ху ҫӗнсе илетӗн. Ҫапла. Ҫапла. Эс тата яланах вӗренекен. Вӗренекен пулма именместӗн. Яланах аталанмалла тесе шутлатӑн. Эппин чарӑнса тӑмастӑн. Ҫапла, ҫапла. Питӗрте те вӗренсе килтӗн? Питӗрте ниме пӑхмасӑр вӗренсе килтӗм. Эп ӑна хама ӗнтӗ мухтатӑп, хамшӑн савӑнатӑп, ҫавӑн пек тума пултарнӑ. Вӑл пӗртте питӗ йывӑр, мӗнле калас, ҫӑмӑл япала мар, питӗ йывӑр япала. Анчах та вот талпӑнса, тӑрӑшса вӗренес килнӗ. Вӗренес килмесӗр унта кайса вӗренейместӗн. Унта йывӑр вӗренме. Вӗренес килни талпӑнни пулнӑ, ҫавӑнпа вӗренме кӗрсе, вӗренсе тухса халь проектсемпе ӗҫлеме ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Надежда Мефодьевна, ман шутӑмпа эсӗ питӗ телейлӗ ҫын, мӗншӗн тесен эсӗ хӑвна ху маттур теме пултаратӑн, шалти ҫуралҫулӑха упраса пурӑнатӑн, хавхаланса ӗҫлетӗн. Тата мӗн кирлӗ ҫынна? Тавтапуҫ. Пирӗн пата килсе хӑвӑр ҫинчен каласа панӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Пирӗн патра паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова пулчӗ. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.